¿Qué tal amigos? Un gusto saludarlos. Así es, estamos comenzando mes y como ustedes saben, Select Sound siempre nos ha consentido con nuevos regalos y sobre todo más en estas épocas en las que no tenemos que salir, pero sí podemos comprar en línea, que al final y en la parte de aquí abajo está la dirección por si ustedes quieren comprar, pero también tenemos los nuevos BTH-023 Bluetooth completamente inalámbricos, completamente cómodos que vamos a revisar en este unboxing. Así es que bien amigos, por eso necesito una herramienta especial que no en cualquier lugar ustedes van a poder encontrar. Y esto es para que pues, no deshaga tan feo nuestra envoltura. Ahí va, viene con este empaque de celofán que va a proteger obviamente a las bonitas cajas que tiene Select Sound. Vea usted con este color satinado. Pero bueno, eso no es lo importante está adentro. Y es lo que les vengo a enseñar en este momento. Vean nada más qué bonita presentación nos da Select Sound con estos audífonos completamente inalámbricos y que ha llegado el momento pues de probar. Bueno, como primera parte y antes de platicarles qué es lo que tenemos en manos, tenemos esta cajita que prácticamente pues también nos va a funcionar como cargador completamente inalámbrico hacia los audífonos. Lo único que se pone a cargar es un micro USB en la parte de abajo, pero la verdad es que es un tamaño muy cómodo, padrino. Y ahora bien amigos, vamos con la hora de la verdad en la que encontramos directamente los BTH-23. Les puedo asegurar que están muy ligeros. Pues bien amigos, ahora sí les voy a platicar un poquito más de especificaciones técnicas para que vean qué es lo que están adquiriendo. Estos audífonos tienen tecnología TWS, lo cual significa que aquí tengo un par que puedo conectar a Bluetooth, pero si tuviera otro par en esta mano, que no tengo, pero si tuviera otro par, digamos que podríamos conectar este dispositivo y otros igualitos, y así cuando vayan en pareja, en amigos, a algún lugar, pues escuchen la misma música y ya no aplicar la que aplicábamos antes con la yesta para los audífonos. Ya no, directamente cada quien puede ponerse los suyos y así podrán conectar dos dispositivos al mismo tiempo. Ojo amigos, esto sí es muy importante ya que vamos a encontrar algunos dispositivos parecidos, iguales, etcétera, pero lo importante es que tendremos asegurado un sonido de alta definición, ya que no me dejarán mentir que luego sí encontramos unos más baratos o incluso hasta más caros, pero no es el sonido que buscábamos. Segundo punto importante, los BTH-023 de Select Sound cuentan con manos libres para contestar llamadas. En efecto, y como bien lo hemos mencionado, cuenta con tecnología Bluetooth para que usted pueda estar sin cables. Por lo tanto, lo hace compatible con cualquier smartphone, celular, tablet, computadora o dispositivo Bluetooth sin ningún problema. Y como lo mencionamos, estos dispositivos se cargan de manera inalámbrica, únicamente colocándolos en el estuche, y tendremos un LED que nos va a indicar en dónde y cómo va la carga. Increíble, ¿no es así? Y ya por último amigos, nos vamos a encontrar en la parte de abajo esta cajita que pues quiero suponer que trae nuestro cargador e instructivo. Y está en efecto instrucciones por si usted dice, pero ¿cómo funciona esta maravilla? ¿Cómo le hicieron? Ahí viene cómo los pueden utilizar y obviamente nuestro cable micro USB que nos va a facilitar la carga. Y pues bien amigos, ha llegado el momento de la verdad, a donde vamos a sacar pues mis canciones favoritas y para darles un pequeño test y ser sincero y decirles si realmente me encanta el sonido. Digo, aquí nos está diciendo que sonido estéreo, pero pues me gustaría comprobarlo antes de darles falsas esperanzas, a decirles, no, ¿cómo creen? No, qué chido. ¿Quién sabe? Déjenme ver. Bueno, en cuanto al peso, la verdad es que no pesa nada, están muy ligeros para hacer ejercicio y demás. Creo que están perfectos. Y pues en este momento lo único que hice fue entrar a los ajustes Bluetooth y buscar BTH-023. Así de fácil, no hay que hacer tanta ciencia en todo esto. Nos vamos a ir a la música, Nos vamos a ir a la música en este momento y les voy a decir qué tal están jalando. Vamos a probarlo con algo de bajos, que es algo que a mí, por ejemplo, me gusta mucho disfrutar. Y en este momento ya lo estoy poniendo, le voy a subir a todo. Obviamente ustedes no lo van a poder escuchar hasta allá, pero ven, ya está inalámbrico y se está escuchando. No sé si lo están escuchando por ahí para que vean que es cierto que dice la conexión. No hay cables, no me puedo enredar en nada. Se escucha muy bien, se escucha fuerte también, que es algo importante. Luego es como que tú déjame subirle, mamá. El sonido la verdad es que sí es estéreo. La calidad no se distorsiona, que también es importante en cuanto al volumen. Y creo que es perfecto para hacer ejercicio o las actividades diarias. Y creo que estoy empezando a gritar porque aquí adentro hay una fiesta, hermano mío. Y pues bueno amigos, en este momento tenemos prueba superada. En efecto funcionaron de manera práctica, rápida, muy sencilla. Y ahora ha llegado el momento de hablar de costos. En este momento, si ustedes ingresan a la página de Select Sound que está en la parte de aquí abajo, se encontrarán en apartado de audífonos los BTH-023 de Select Sound
en únicamente 479 pesos, que la verdad creo que es un precio 100% accesible para la calidad que tenemos en manos, y sobre todo pueden hacer la compra en línea, les llega directamente a su domicilio con toda la garantía Select Sound, así es que no hay pretexto, no vamos a salir, pero sí vamos a disfrutar en casa nuestra música favorita. Y bien amigos, ahora sí ha llegado el momento de la verdad. ¿Cómo se pueden llevar unos BTH-023 completamente inalámbricos? Pues es muy sencillo, ahorita que está de moda y que además pues, nadie puede salir de casa, lo único que tienen que hacer es bailar. Así es, bailando el mejor baile, el más original, el más divertido, el más chido, se los va a llevar gratis etiquetando y siguiendo @SelectSoundMX, que está en la parte de aquí abajo del Instagram. Pueden arrobar a Wherever Güero, obviamente me arroban a mí para que podamos ver sus bailes, sus videos, y el más original se los lleva completamente gratis y hasta su domicilio. A toda la gente que ha estado participando y que se ha llevado premios, los invitamos a que nos etiqueten para que vean que realmente estamos cumpliendo con la entrega de los regalos. Y también tenemos dinámicas en los streams en las que vamos a tener algunos regalos especiales en Facebook Gaming. Así es que síganos, véanos, porque tenemos muchos regalos para estos encierros. Y pues nada, es verdad. Hasta aquí sería el video del día de hoy. Espero que les haya gustado. La verdad es que yo estoy encantado. Y pues están disponibles en color blanco y negro, porque pues creo que son los que más nos gustan durante todo este tiempo. A mí me han tocado los negros y la verdad es que voy a quedarme a disfrutarlos. Es que señoras y señores, voy a preparar mis mejores pasos para llevarme los blancos y así conectar los 4. Nos vemos en la próxima. Yo soy de Chris Cross, BTH023. Muchísimas gracias, Select Sound. A participar ya en este momento. A participar ya. Bueno, no, baile ya.